Upéva opavavetépe mbo'ehára oguerekokuaahára Amalia Rodríguez ha pe mbo'eharakuéra pemoirũ hembiapo guasúpe, avei mburuvichakuéra ko Misiones tuichakue javeve ha ápe táva San Ignacio guasupegua, avei peẽ pemohu'ãva pe mbo'esyry kóva ko árape og̃uahẽva pende pópe pe kuatia'atã hína mbo'ekuaahára guarani ñe'ẽme ha ápe oĩva pende rogaygua, katuete oĩarã pende sy, pende ru, oĩ omendáva pende apytépe ha ahecha avei mitãmimi. Opavetépe upéicharamo pe ha'e maitei horyvéva. Ko ára niko ára guasu tuichapa jepéva ha pe Regional San Ignacio Misiones ha ápe pe omog̃uahẽva peẽme pe kuatia'atã Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Je'i pehendu hetaiterei hendápe Ateneo oñemopyenda, Ateneo omba'apo, jaháramo yvate gotyo, amoite Concepción, Amambay, ko'ápe yvy gotyo, Misiones, ñande yke rehe Itapúa, ha avei Ñe'ẽmbukúpe, kuarahy resẽ ha kuarahy reiképe, ha ñane retã korasõ mbytetépe avei oĩ Ateneo. Rovy'aiterei ikatu rehe ko'ápe peẽ pemog̃uahẽ ijapýpe pene ñemoarandu, ápe pende rógape, tekotevẽ'ỹre peho ambue hendápe. Ymave umi oñemoaranduséva peẽichagua, katuetei ohómante arã Paraguaýpe, ha ko'ág̃a péape mba'e opyta ohóvo tapykuépe, ápe pende rogaitépe peñemoarandu. Ha péape tembiapópe ahechakuaase mbo'ehára Amalia Paola a rembiapo ha mbo'eharakuéra ápe oguapýva, che ajerurese chupekuéra g̃uarã peteĩ jepopete mbarete porã. Ha'ekuéra, ha'ekuéra umi ojepytaso va'ekue, oñemboja mbo'ehára Paola Ateneo-pe ha he'i, he'i va'ekue che amoñepyrũse peteĩ Ateneo amoite aikoha rupi ha pearã ikatúta táva San Ignacio guasúpe. Ha péina ko'ág̃a peẽ aty mokõiháma hína, ha ohóta heseve péva nahi'ãi araka'eve opa. Ha iporãite va'erã ko'ág̃a peẽ pemohu'ãva pe mbo'ekuaahára, péva ápe oĩva pende apytépe ndoikuaáiva, péva he'ise licenciado, licenciada. Oiméramo pende apytépe ág̃a ombojoapysevéva ha peñembojajey hag̃ua ha oikóta pendehegui mbo'e reko kuaahára. Pe ambue ñe'ẽme pe mbo'e reko kuaahára oikuaáva pe mbo'e reko. Péva oje'e hína España ñe'ẽme magíster, máster, maestro avei. Ha péva rapykuéri hi'ã peñembojajey, peñembokatupyryve. Ha hi'ãite va'erã pende apytépe oĩ avei tenondeve oty ohupytýva pe ijyvatevéva, pe guarani ñe'ẽme rombohérava tembikuaajára ha España ñe'ẽme oje'éva chupe doctor térã doctora guarani ñe'ẽme. Tuicha mba'e pe ñemoarandu pejapóva ikatútagui peẽ peipytyvõ heta ñande rapichápe. Opavavetéva ko'ápe ñaiméva oiméva katuete ñañe'ẽ pe guaraníme ñande rógape jaikoha rupi. Pe guaraníko ndaha'éi peteĩ mba'e sapy'apy'ánte ñahendúva, sa'i sa'ínte oñe'ẽva. Ha jaha jahahápe jajuhúta ñande rapichakuéra oñe'ẽva, oipurumeméva, ohasáva pe hekove guaraníme. Heñói guive okakuaa ha pe og̃uahẽvo ijapýpe oñe'ẽva guaraníme. Ha ijuky he'ẽ asýpe ñane ñe'ẽ taha'e ha'éva jurúpe. Péva peteĩ mba'e heta ára ojehekyiséi va'ekue ñandehegui, oĩ ojukaséi va'ekue pe guarani ñe'ẽ. Che akóinte upévare chemandu'a pe ikoha rupi, ha'e jepi opavavévape, ko'ág̃a ndajahechavéima, ág̃a ndahi'aréi peve oĩ ñande rapicha oñemoñesũ va'ekue guaraníme oñe'ẽ hague rehe, oĩ ojejurupete va'ekue, oĩ ojeja'o va'ekue guaraníme oñe'ẽ hague rehe. Ha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rembiapo ha ambue aty omba'apóva ñane ñe'ẽ.